Batata na bamama, mbote zeno e. Timoko tia lolo. Tala, ka mpuku ako yita ya, ka mika ko mita ya, ka mpuku yita ya. Bamboshi batudieti. Bamboshi batusiri écrasé. Tala, ka tuyinduri ako. Ka tusala ko ko, bu tuzimbakana, beto babansoni. Balwengesa, lwengesa, balwengesaka. Ka ti tantu aku. Bobu tweri taka, élection za wizi, taseno candidature unique, taseno primaire. Bungu tazaba. Ka kusiri samu ko, wulendi tuvukisa ni luzolo. Aka, ntete ntete, tabatika, tatukweno wa nleke eto, tatukweno wa mpangi eto, ku bakaka yaya wo, kwe bala tateno, tatu kutulonga, ana manima hana, bu tavuteno karila timoko. Ka mika ko mita ya, mpuku yita ya. Bamboshi batudieti, Bamboshi batusiri écrasé. Ka tusiri a mayela ko, ni nkumbu kwa yisala. Kongo beri baka ha we, ku zunga tielo pulu beri baka basala koko. Tata weno nleke eto. Lupulu yimwangane, mibawa ya mitwikidi, batulendi mu masese, tweka tukotele masangi ye, bansukisa moyo, sekela ha makaya, mvula wila mu nitu. Makata meto bamwangase, na nzo zeto bawiri yoka, miti bawiri zenga, butaka mbutu. Hippolyte Kimbembe, papa na Kenneth, Aristide Masamba Mamfuka, tata Bate bamuwondele kuna bifweti. Yasala moko biwombele, na mpiema luwibula, na biba bitungukidi. A tutele ntala, tukolo twa bala twakangama, bala kota pele. Kutula ntangu, biyumba bimana ba. Tia diambu kwa taluyirika, nzila tukangila keta, tayika tuhondaka. Mpimpa mwini. Tala ni tata Yulu e, waludefa mbongo. Tala ni Masamba Deba, waludefa mbongo. Tala ni Zingu wa 59 o, wuta wondasana. La kotsa bandima ku le pool, beri kwe wende balayi, bawonda ta nkunku ma nsiama, tata Mbevo. Jean Mozart Ntelo Mbila. La mubonga. Lumusiri ku nsiama tele, lumuyokele nsiana mbizi ya sangi. Lwele ku mpisa ku bakorobo. Luwondele bakorobo ku mpisa te ku Djambala. Ku Makelekele lubongele mwana wa fioti wa 7 ans. Luwindiri ha ntoto. Mwana wusubiri wunenene. Mu Rumbama ku Bakongo, lubongele mwana wa fioti luwindiri mu tibaka, ntonga zasala mu tibaka mu nsana. A Goma tesela sa kuma bantu nsonso, nsiana bakuma Yezu. A Masembo lubaki, basa wonda 18 personnes. Tata Parfait Biyani wadila, na ya Pierre le Noir. Ku Minduli, basa tsubula mwana meso au poignard. Ku Mpangala, 33 personnes layokela mu kati dia nzo. A Mbanza Ngunga hélico zikuburi en plein marché, bantu moyo tsubuka. Chari, malu tabuzuka. Ya Kato nganga Lungolo bangondele, babongele 22 personnes, bazuburi mu bulu dia mamba. Le général Keteka, Bala na nkento na tibu kasala bamone ko, bawa gonda bunsana. Lupulu ya yikala batware, bana nsatu muntu wele honda. Malari za yika mbizi za sangi, zi bahondela ku mbingu. Mansanga za mabalari, yo ni champagne ya bawu. Menga mabalari, ni vino rinwaka bamfumu. Ka diambu kwata luyirika, nzila tukangila mpeta, tayika tuhondaka, mpimpa mwini. Tala ni tata Yulu e, waludefa mbongo. Tala ni Massamba-Débat, waludefa mbongo. Tala ni Nzingu wa 59 o, wuta hondasana. Opération Mwebara yihondele. Mama Angèle Bandu wayenda. Jafar Malanda, Abel Kivwele, Masamba Nkunku bamuhonda na Kinkala, Frédéric Kendo. Ah, na ntima wunwini menga. Ah, eka, bu tusa. Ya vimba ya mambu, ya budika ya twetwe. Batata na bamama, ka tusandi buzoba. Vula vula beto twe mu kanda edi, kanda edi dia Kongo. Mie ntantu weneto, mundele. Mundele wena nandi beto tazimbakana wo ka tusalandi wo. Bungu bambuta zeto mundele bu kakota wo. Français kakota ku beto, kabatika yo, mu sa yo exploiter, kakota ku beto 1880, kabatika mu sa exploiter Kongo mu 1889. Bambuta beto banwana. Banwanina zingu tiawu, culture yawu, lusansu lwawu, liberté yawu. Babingi na babingi banwana. Français ka ntama ko kiziri ku beto. Mio mia makoko mia bungungu kwa. Nsi yawu yo français. Ku conférence de Berlin bangana yo, nge ni yana kwende. Donc gana bangana, nge ni yana kwenda, bakabana mura, bakaba gâteau. Ka makoko aku wa mwana, makoko beto ka tunzebi ako, bambuta zeto mpe ka banzebi ako. Beto tukuriri ku mahata, ka tula wa ko nti bazonzele, o makoko weri kwe, ka tasa mu wa nkumbu ko, makoko ro. Donc makoko rio, bawu kwa bamuzebi, bayirika tima tiawu, mu ko wuni kwa baleke. Ni ya tuturi, taseno mayela, bisi Kongo. Tala kani bu tuzimbakana. Mwana wu walu mweni mwana takolela, bungu lari kata zonza ntiangu. Ani kuna kabele nawu, tata andi mpe ni kuna kasiri basisa. Kâ mwana wo, bu katêle bu ni Kongo tuka nwanira ba liberté, dia ba démocratie, mais candidat ni ba, wa mweni faso bahondele wo. Donc, diki dio di bamona mu beto ni dio basiri kwe mwana wo. Mwana wo pourtant, kuna kwe bawu basiri wasisa. Mwana wo, nguri mu zilonde. Mwana wo, kwe bawu tata wo kasiri wasisa, kâ bahondele wo. Mu bungu ti, lari wuta zonza. Tia tumunu tala ka tia dikiri nawu mu beto. Ka tia dikiri nawu. Tala ka tusisi yilamana ko. Ka tubakiri ha kati ka stratégie ko. Ye nsi yi tubela beto bansoni mika mia mbwa. Manisa batumanisa. Ka kusala Bakongo ko. Ka kusala Bakongo ko wata. Binsamu bi tweri waka mbongi bia mangolo ma nsese. Ngo c'est la force brute, kâ nsese. Ngolo zandi, yeri ni buyelele. Yeri ni mayela. Yeri ni la ruse. Si on ne ruse pas, Bangala batumanisa. Ka tasi bala ba beto basala kwenda ku lukolo ko, nkunga wa luwiri. Bala bakwendaka ku lukolo, pousse-pousseur ya mona. Mais ku mona kalaka ko. Yeka plus de 20 ans bala ku le Pool, tukolo tusaka fonctionner normalement ko. Bo badukiri biziri ku Mputu basiri yoka guerre, bala tamana bata, balende, puisque ka bena na base ko ya mikanda. Bizi tula awa, bakaka beka ku Mputu, bakaka beka ku, au lieu bakota, tayirikeno stratégie, ba discipliner, bo batekele mpe bawungi, kani nge ndane, bonga mwa formation sebu, muna mbazi yilendi sarisa. Babansoni, beka kwa bakaka. Mu mouvement mia la sapologie, mo bakwe nwa makopa, mo bataka kwe landa politique, balembolo zabila ni mayela. Ambe mu politique fweti beno discipline. Taba tiwa docteur nandi. Ka bu kazaba ba yandi mpasi bata mona weri ka association. Watela ku babansoni ta koteno mu l'Amicale. Sa tuli wa lembo kanda kota kwaku Amicale, yaya. Bata nzungu, ka bakota lukolo ko. Ta nzungu bu kazaba nti, hata occuper diena. Ni mu timpeve tunwanina. Wayirika dibundu dia bisinsi, dio tulutaka beno baba Twadisi. Corbeau. Babansoni ni kuna bena. Bantu bakuriri mo, bafwiriri mo, mvumbi bazikiri. Kadi ntia kanda, discipline kani, mwendo buna, mona bankombo, buyelele mpe kani. Bo kwe bantu bata mona mwa nsamina. Bantu bana, ole tabawila, tabalanda mpe kani. Ti lutekese ku matu ni mbongo. Bana bata tuhonda, banimbini le Pool. Bo ni mona bakaka bata lona ta ntumi. Mais diamba, e ka buzoba. Ntumi bawu bansokele ku le Pool. Ya ba cheval de Troie, mu bahana occasion, ngati babula. Ça, ils ont réussi, babuliri le Pool, bakarisa manima. Bala beko basimbiri mata, bahondele bantu, bayika na remords, baketi lembo yitula hana. Balendi ntumi, yandi moyo katiri. Yandi ntumi moyo katiri, yandi tawiri wo kazonzele. E ka beno ntia wo maluturiri. Département zazansoni zazuna, sauf le Pool. Département zazansoni ni ku lukolo bakwenda. Département zazansoni ni nsitu bakwe sala. Département zazansoni bantu ku mahata mawu bakala, sauf le Pool. Taseno mayela. Bo batekele ku matu, ti batekesa ku matu ni mbongo. Tala kwena kuna ngangu ko, bika mu kuzikota tima tilembolo zaba. Bu bantu nta mona bata tê bo mwana ta kolela wo, bansikila ku Mputu e. Ntoto miamiansoni ke miena façon mosi ko. Beto souci yeneto ya lumbu na lumbu ka tubwaka tolo ko mvumbi ta Matsoua bu yalomba koka ku mavula. Parce que mfumu zi tuma wo mpe ka zina za beto ko, tala mfumu za beto, nga ta tomana ka bisi bina fo biakala. Kuwata. Fo biakala. Bisi bina fo biakala. Kuna kata. Beto mpiema tulosaka yo ko. Muntu ka tulosaka, ntoto ka miena façon mosi ko. Ntoto ka miena façon mosi ko. Masangi ka miena façon. Nzambi c'est pas pour rien ka tutula beto ku l'Afrique, bamindele ku l'Europe. Ntoto ka miena façon mosi ko. Ha ntoto nzenza, ku ntia ntoto mpe, bu nge wo moyo nzenza, bu ni fwa mpe na banzenza. Ambo ku ntia ntoto ko yandi bamindele bo, yandi bazebi. Beko. Bongeno mwana ngani kariseno. Ana kata. Ni basa ti yandi muhondele. Mais mwana ngani babonga bakarisa batula ne tata'andi. Kwa bitiani ni kuna tita. Bika buzengi. Donc, wondele muntu, losele ku makanga, donc, bazikila mpe ku makanga. Mais ngati ka victoire ye ku Bangala, ngati ka victoire ku Basasu. Wukiti nkunga bele tanga manziono, basiri nena, ame buleke tolo tanga ko, e mambemba, susu yele, yisiri nena, yisiri kokona. Donc vraiment, batusakanane. Bu bele guerre, bala beto, mama beto bawuri sa violer. Bima bieto basiri piller. Nzo zeto bawuri bula. Batupusiri ku exil. Ka tuyirika, ka tusandi politique. C'est pas possible. Bu mpe mwana wo wufwiri, mvumbi balosele ku, bazikila ku makanga. Ambu baba tukubaka. Akwela tukubamona. Yandi nsamu kafwiri wa Kongo. Ni wuna kabele nwaninaka. Ka mvumbi yango lubongo, bawu batukisi yo. Ntantu eto ka tutomba andi, Sassou Nguesso ngamba kwa ye. Salu ti kasalaka, tia kasala muntu mu tuma yandi tuzebi. Ni wo bongele mvumbi ya mwana wo tia badukisa ya kwa wuku. Mio mia kamili ta kwe landa mio mia bungungu. Mvumbi yo, bawu nwana bata nwana yikota andi kuna. Beto nga nwana tukisi nwana yendi kuna. Andi beto kisi nwana mvumbi yo yendi kuna. Donc, vraiment, tiari tiatingi. Tala ka tusila mayela ko bo tuzimbakana. Samu wuta tunimba wumosi kwa. Lembo mosi ka wusukulaka diri ko. Mais, muna muntu fweti zaba limite zandi. Beto ka tuzebi a limite ko. Wo zebi lembo tanga, wena tifuma tia lembo tanga, bo ka tilona me mpe nzebi tanga, ka ba kuhana bio tanga, mpe kuta bia tanga ko. Wo zebi lembo tsoneka, wo me nzebi tsoneka, ba kwandi tsoneka nkanda wendi, wendi wazonza kuzaba wa tsoneka ko. Samu tuta tomba, haha twena, ka ta tombana mayela ko nti, me bu nabaka doctorat, me bu ndena professeur, e bu ta tombela, mpasi tuta mona, Bangala batudieti, il faut déjà le reconnaître, batudieti. Bu tabâ wo beto bu tubele bafioti Mangala, ka babela mazonza ko. C'est pas pour rien, mundele kata tula zu kata ye, yandi wayirika, zu yayirika mundele tia nkumbuni, ti Kongo ya l'État. Yo ni zu yayirika mundele, Mangala ka ntama ko, bo bata, bantu bata tuka mu Kinshasa, bata kuma, bata kwiza ko beto, bo bata ria nata. Na bamongo bo beri wo kwe beto, bo bayoka mwatu bayiza, mais bayizi soba, tilalu kwa beri zonzaka woyo. Tikongo beri zonzaka, o wata wo. Tikongo ti beri zonza ni tio ti tata tilari. C'est pas pour rien, l'Église catholique, wayiza na mundele, kasa tio langue de l'Église. Donc, hawu wa bu ni Mangala na Mangala, tuta wa kwa kwansoni. Ni Mangala, batudieti. Tupangu, ka lwena andi teke. Bu mpe lu, ku Bakongo ko ka, kusiri presse Bakongo ko. Ku Makelekele kusiri presse Bakongo, ku Mungala kusiri presse, donc, Bangala bo lusumba. Balufwisiri nsatu, ti ludia pele, bakwizi lutitikila mbongo, luteke lupangu. Aka bo lubâ banzenza ku wata dieno e, lweka banzenza. Butu kulu pulu kule ndiala kala kuna ko. Aba kani kulu kwenda. Il faut le reconnaître, Bangala batudieti. Ti wo tubatikileno. Bo bata sikila, bata sila minu. Bata sila minu. Nkazi ya vulu ka zita sila minu, tiari tiatingi. Tweri banza ngolo zeri nawu, tweri banza, bo batuvukisa, ka kwena nkazi ya vulu ka yita sila minu ko, yile tuvukisa. Masengo tiase ka luvukisa ko, ako ka lunata. Mbuka dia ka luvukisa ko, ko ka lunata. Wata nti yo, meno, relations ze nani ku Nations Unies, mwatu conférence internationale, eka neti yo. Ayika neti yo. Yandi beni mpe fo kazaba, bu bwanaka yandi yeka nioka, kena na malu ko ka nkutu kata nwana. Ayika nata yo, kanata ya wuma. Fo katoko mona limite zandi. Kamona, mais, ah, je suis limité, je peux pas. Bo bu siri ba Masengo tiase, kalenda katunata wuma ko. Yandi ti kata kerela, bakasa tsoka mu mbwate wele teka, bavutu mu karisa sénateur yina yikabâ. Muntu simbiri mata nweni na Sassou, buriri rejet beto ni yandi kutuvukisa. Bo bu siri ba Mbaya Bonaventure, c'est pas la peine. Tia ntete ntete ni tia wutu. Diaspora yivukisaka bantu. Beto kuku twena, ntu sa ti ka twena na mayela ko. Ka twena tari, bakaka bata kwe sarila. Bu tuta tala ba Maliens, bu tuta tala bo bakaka, ka bo bata sa. Il doit y avoir un noyau dur. Un noyau, yina noyau yina salu tiandi. Mu baka idée, bwe tusa. Yeto, kwe tutukiri, yeto na kwe tukwenda. De maintenant bakaka bo bayika kwa mayela. Parce que là, Bangala ku mbele, ku nga basimbiri, batusisiri ku meno. Mbele basimbiri Bangala, bawu ku nga batusisiri ku meno. Beto bu tusimba babenda, beto tuta lwala. Bwe tusa, beto tabeno ku nga. A mbongi, babansoni ni wo beri zakala, basiri réfléchir. Ka luta banza ko. Bu lukutula, surtout mouvement wo wa la SAP. Aïe, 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 aïe. Ka bata wa, Buna lendi zololo atu kwa ka binkuti buna buzololo. Mitabi wizi wabonga, wazangula wo, watitula wa bizoba, wavutu nimba bala ba beto. Wanimba le Pool. Yenda lwati binkuti biaku tala binkuti kwe lwati. Ambe Bangala kuna kata ba wuri dia wuka. Ngeri bu lwati binkuti biaku, binkuti bina nti bikusa. Tatoko nwanina ntoto. Tatoko nwanina dignité. Tatoko nwanina démocratie. Tatoko nwanina liberté. Bu tia taleno mwana ta kolela wa ku makanga wufwiri. Bakariri mvumbi yino ka yikota andi ko. Bakariri. Ta Sassou ta kala. Bo bata ti bazikila ya kuni yandi ta kala. Ka tala ngolo zibele neto. Tala bantu beri neto. Tala relation kamba bambuka dia be ko tamburi relation. Ka tiayirikeno relation mvumbi ya kala ko. On est incapable. Baburiri le Pool, on a été incapable même de mobiliser la communauté internationale. Tia toko no mona ti on est limité. On n'a pas les moyens. Bampwana zeto bo bakaka mpe, bata vuka Kongo, batuyambula. Ka kuna muntu ko wasa manifestation. Wazonza ko contre beto. Ka tuwuna nandi, tateseleno bu tieleka. Quand on parle du génocide au Congo, Balari kwa bahondele, bisi le Pool bahondele, Bateke, Bahangala, Badondo, hein? Bakongo, Baboko, ni bo bahondele. Ka tuwuna sena, tateseleno bu tieleka. Tateseleno bu tieleka. Taseno mayela. Haha twena ka tusila mayela ko, beto tuzimbakana bakaka bu basala. Député za beto koko beto vota bavota zo, noma banoma zo. Na bayoka bayika député koko. Nge lendi kwe ba député ana woyo ana. Nge we musi le Pool. Donc, ka titantu ako, batudieti. Batudieti, batusidi écrasé. Nzo zeto waburiri, mura butêle mpangi eto, mwana eto, le Pool yayika l'abattoir. Et ça, il faut le reconnaître. Ne pas le reconnaître, tiari tiatingi. Tala ko wo ka tuta wa zaba ko, le Pool yayika l'abattoir. Donc, tia tabikeno kwa. Tabikeno, bungu mu mpasi twena. Ni wo tufweti no batikila. Bwe tusa mu katuka mu mpasi zizi twena. Bangala, mundele ta ba sa renforcer. Bangala, ils sont du mauvais côté de l'histoire. Bangala, c'est des traîtres de la race noire. Bangala bele sa tinkwezi na mundele, mu kwizi tu honda, mu kwizi tu manisa. Mais bazaba nti, bu batumanisa, mundele mpe bo kababalukila kwa. Mundele ka bayambula ko, ka basa cadeau ko. Ka basa cadeau ko, mundele, ka basa cadeau ko. Bawu kwa bata wunakana, bu bamanisa beto, tia mundele, donc allez, bo ka bazolo. Donc, bayaya ni wo manisini, kani tia tata mamingi. Donc, tafuteno wa nleke eto, tata Masamba. Ciao. Batulendi mu masese, tweka nsiana basima, tukotele masangi ye, basikisa moyo, sekela ha makaya, mvula wela mu nitu, makata meto bamwangase, na nzo zeto bawiri yoka, miti bawiri zenga, butaka mbutu. Hippolyte Kimbembe, papa na Kenneth, Aristide Masamba Mamfuka, tata Bate bamuhondele kuna bifweti. Yasala moko biwombele, na mpiema luwibula, na biba bitungukidi. A tutele ntala, tukolo twa bala twakangama, bala kota pele. Kutula ntangu, biyumba bimana ba. Tia diambu kwata luyirika, nzila tukangila teta, tayika tuhondaka. Tala ni tata Yulu e, waludefa mbongo. Tala ni Massamba-Débat, waludefa mbongo. Tala ni Zingu wa 59 o, wuta hondasana. Bakotisa bandima ku le Pool. Beri kwe wende balayi. Bawonda ta Nkunku Manchama. Tata Mbevo. Jean Mozart Nkelo Mbila. La mubonga. Lumusiri ku tia matela, lumuyokele ntiana mbizi ya sani. Lwele ku mpisa ku Bakorobo. Luhondele Bakorobo ku mpisa te ku Djambala. Ku Makelekele lubongele mwana wa fioti wa 7 ans. Luwindiri ha ntoto. Mwana wusubiri wunenene. Murimbama ku Bakongo. Lubongele mwana wa fioti luwindiri mu tibaka, ndonga zasala mu tibaka bunsana. Agoma tesela sa koma bantu nsonso. Tiana bakoma Yezu. Amasembo lubaki, kasa wonda 18 personnes. Tata Parfait Biyani wadila, na ya Pierre Lenoir. Ku Minduli, kasa tsubula mwana meso, mu poignard. Ku Mpangala, 33 personnes la yokela mu kati dia nzo. A Mbanza Ndunga eliko tikuburi en plein marché, bantu moyo tsubuka. Tiari, malu tabuzuka. Ya Kato nganga lungolo bangondele, babongele 22 personnes, bazuburi mu buyulu ya mamba. Le général Keteka, bale na nkento na tibuka sala bamone ko, baba bahonda bunsana. Le Pool ya yikala abattoir, bana nsatu muntu wele honda. Balari za yika mbizi za sangi, zi bahondela ku mbingu. Mansanga za mabalari, yo ni champagne ya bawu. Menga mabalari, ni vino rinwaka bamfumu. Tia diambu kwa ta luyirika, kila tukangila keta, tayika tuhondaka, mpimpa mwini. Tala ni tata Yulu e, waludefa mbongo. Tala ni Masamba Deba, waludefa mbongo. Tala ni Zingu wa 59 o, wuta hondasana. Opération Mwebara yihondele. Mama Angèle Bandu wayenda. Jafar Malanda, Abel Kivwele. Masamba Nkunku bamuhonda na Kinkala. Frédéric Kiendolo, de Lourdes Beyoti. Abraham Mukongo muntu wayenda. Futu Nkanza Masco. Mpasi Vincent wayenda. Gérard Maumuka. Tata Marsha Songo wayenda. Philippe Kikota wayenda. Victor Budzumu. Yvon Ndolo. Roger Fundu bamuhonda na Kambale. Mami Landu Romaric Fwala, Jean Fwala, Madi Mokolo. Le grand Jovic Mutu. Simplice Masamba na Rolf Masamba, basa bahonda mu lulami. Lubongele tata, lufukasana mwana'andi wa nkento. Lubongele mama, lufukasana mwana'andi wa bakala nsani na nsoni. Ya Mugare, mwana'andi Romaric, na nguli'andi Kibaki Thérèse, basa muhonda ku mpisa. Ah! Da Bienva, mpangi René Van, wayenda, wazimbakana. Tata Masengo Albert, na mwana'andi Masengo Fabrice, na Case de Gaulle. Baba honda. Nsana babwingi.